Kayaknya. Woi. Saya main udah mau kau, boh. Sing jangan mau kau, wah, bisa lain aja. Sampai, sampai. Santai. Sing ada kita mau balik, mulih mau. Kalau mertua, mertua. Kalau tertawa itu yang benar saja, apa sajalah itu. Saya tidak ketakutan di Suryanya. Yang Surya ini tidak apa saja. Yang penting saya nyepeng manpis. Ganteng tiang uning, tiang semeton niki kan macam mari ini. Saya di sini punya sahabat banyak saja. Ya, makanya saya ampura niki Surya Gustin titiang, Raden titiang, bicaranya salah apa adanya dong. Nanti saya mohon maaf lahir batin saja. Drop di nunggu. Saya memperkenalkan diri. Nama saya Desak Ayu. Desak Ayu, ya. Desak Ayu. Ayah. Ombel yang belum mau close ya, ayah. Udah ada paku pipet nih kau. Apa dah? Pipet nih kau. Cinta di bulan kau mau ya. Ya, ini. Kan lagi apa? Tumben ya, ya. Mana pada presiden yang dulu kan. Nih. Oh, saja lu kan. Terus ceng jangan ditutup. Bisa lain. Jangan lama saya butuh nih, kalau dia lama. Siapa sih tahu? Bayan seregebek, seres, seret, seret, sereget, des, des. Jangan kaku-kaku. Anda tidak tahu saya ini bisa melihat. Saya ini ada di redunginya sama teman saya. Serem nggak mau balik. Ada mabok uluk mau balik. Saya sama mbok saya dulu. Nanti saya bilangnya nanti saya kok jadi dia polonnya. Halo. Oh. Nah. Siap. Jangan di rumah, jangan di rumah. Rai. Hai. Demen ati sama tur ayah, Rai. Demen mampis. Sing kéto? Sing. Ija ngatur ayah. Di pura. Ketawa aja di pura. Ora di masjid. Habis gak boleh cingak udah nih jero mangku akeh. Jero mangku lanang. Oh, apalagi jero mangku lanang nih paling siklo aja mau kumis tuh. Oh. Jero mangku nak arisan. Sing aris, tadi nak nonton, nak senang nonton ini dia tawang. Swastiastu niki PKK udah niki. Niki udah. Sing magambar kan? Sing magambar kan? Boleh kok. Weh, tak nonton. Jangan dibilang. Bibit aja kopi sayang. Sudah basangnya. Sudah basangnya. Patuh. Sakit. Genit cit cang. Mas, cingak iki dari jero mangku. Mangkén genit cit cang kesian-kesian. Leh cang tuh. Beli kapan kira lima? Beli pesan ke Bokaso. Artinya? Dia ada pada di pergi penontonnya luar biasa dengan tepuk tangan semeton titiang sareng-sareng. Wah, akéh semeton. Rai. Oi. Beli pesan ke Sempidi, beli kawat warna biru. Artinya? Semeton sareng sami, selamat tahun baru. Gitu, nak nyi bisa nyi. Ah, GWS. Maksud nyi GWS kéngkén? Jenis kayak itu. CGT. Tangannya ada GWS, eh? Apa? Get will show. Ah. Kan bungut deh. Get will show. Tawang nyi kayak bungut gitu. Kéngkén? Semang-semang nih. Hah? Tabus séla nyi nih. Begitu? Ini kebus-kebus tuh. Aman. Masih pun lolor bungut. Ayo, ai. Ya. Ini yang masalah. Ayo. Ayo, Prabu. Ayo, ngasih. Ada mara liku jegég nemu ning ning nang ning nang tan bangkokin. Sing ada penabuh kéto jenengné. Tadi saya kelihatan. Kéngkén? Ya, ning ning nang ning nang tan bangkokin. Pulung celepuk makan kedongnong. Artinya? Onéng. Ulang ah. Urip jelepuk makan kedondong. Artinya? Beli kawat kebelah batu. Artinya? Tepuk tangannya dong buat penabuh. Pantun harus maarti, tawang nyi, emang nyi. HBD. HBD. Yang apa artin HBD kadanya? Happy birthday kadanya. Loh, pantunnya itu saya kan kebisaan. Coba naik. Apa bilang? Coba aja. Oh, dingehnya, nasi madah ingko. Ah. Ajak. Halo. Beli. Beli, banyak kalau ada di jelema beli. Nak benar-benar ada nasi madah ingko aja. Mati cara jam, marah jam, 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 ke peken Gianyar beli ketan, ke peken Bangli beli ragi. Artinya? Kalau nggak tape. Surya, nggak ajak kuda dan nyurya, Surya, ah. Sing kengken, Surya, sing kengken, yang penting amplopnya buat di tangan. Wah, Surya aja apa biasa, Surya? Apa pun Surya nama batu biasa. Jahat sekali penabuh bungut buaya sebenarnya. Ini masa bungut buaya? Ini juga ini orang bungut buaya, Rai. Saya sing kengken, kata bungut buaya, bungut kaki, bungut asal, bungut gaya sing kengken. Tak boleh sekan gitu, nah. Penonton itu adalah penilai. Penilai. Apa dilihat? Itulah dilihat. Eh, jangan aja gitu ya sayangnya. Oh, cingak nih. Ge, ane merero jak pa do kan, jak cang sama-sama perempuan kan? Ini perempuan. Cang. Hehe. Perempuan, perempuan. Mara nyi lewisin, jujuk nyi jak cang. Awak nyi bungutnya pernah ilosok nyi. Pecah cang bungutnya. Ini kata raya nih, cang. Ah, di kumin sidan nih, kata raya orang cang, orang nyi, encah. Tidak. Tadi apa bilang itu? Eh. Macan cicing malu. Ah, tidak, tidak mampu. Ah. Ah, tidak mampu. Dia anu. Benar-benar nih, gua dari mana ya? Siap. Ini bisa ngelekas dari kuluk nih. Oh, pas bisa ngelekas dari kuluk. Oh, ini punya bisa ngelekas dari kuluk, apa nih? Ya. Udah lama tuh, oh, ada dari kuluk, oh, nih, ibi dari apa? Dari apa, Pak? Dari bocor. Pindah liwat ke Mas, nah. Apa? Nah, aduh, aduh. Aduh. Sira madué kepatu. Sira madué encah, ha? Sira ada, ada. Ah, siapa namanya, sayang? Oh, udah bagus. Oh, udah bagus nih. Oh, ilagas ada apa nih? Ya gini, daig nih, oh. Polanya pasti dua. Ah, coba ngetes. Tes, bahasa Inggris bisa? Bahasa aja. Mana tengah aja. Bahasa Inggris bisa? Ayam apa bahasa Inggrisnya? Hah? Ayam bahasa Inggrisnya? Oh, kan dua dia. Ayam bahasa Inggrisnya chicken. Bungut ci chicken, ayam bahasa Inggris ACK, betul betul. Dua dia ilagas ini, anak. Masa ayam bahasa Inggrisnya ACK? Saya beli ayam. Ayam bahasa Inggrisnya chicken. Heeh. Chicken ayam, chicken ayam, chicken. Adi, bisa keto nih, masa keto nih akon? Mana akon? Ayam bahasa Inggrisnya apa? Chicken. Chicken sih ayam kan? Sing keto, chicken apa chicken. Ayam apa bahasa Inggrisnya? Chicken. Sing chicken ayam, chicken ayam. Ah. Bahasa Inggris ayamnya chicken, chicken ayam. Ah, masa keto nih ngaji nak alit sing dadi lo keto rai, ijang atau raya di Gumi Sidan melang, ngatur raya gitu lo. Di Gumi Sidan ini darah saya masa masa ta. Léak aji panak Mén Danu nyi. Tutup mémé nyi ke dalam puri mah. Ada cang tutup nyi malu kamu. Cang sing nawang jalan nyi nang alun naik. Bukan apa? Masa cang ini gitu? Tapi sayang, to tukang jego kakat baju putih not nih. Kulitné abu-abu metalik not nih. Ini ada yang nyedot pip tuh. Oh, Ngurah Ajus. Ngurah Ajus sadari not nih. Aja seleb gitu ada anu Ngurah. Wéh, sing seleb nyalus ta béné. Apa? Ah, abu-abu dongker. Oh, aja nang gitu jeneng. Aja ajiné. Oh, ajiné patuh. Swastiastu, Gung Aji. Duh, Gung Aji. Duh, manis kenyem Gung Aji nggih. Ampun di petang. Ampun makelo idup nggih. Ya. Cang nama takon tanggal lahir, kita maksud cang ampun makelo idup jenengné. Sing orang ini nganu Aji, maaf ya. Maaf, maaf, bungut nyi. Aji napa lingsir, tak kasih demen kena lingsir. Bah, semeneng kena lingsir. Nah, kepepet nyi, bambok, bambok tuh nyi. Eh, ya pedih ke kurang tak cuma jenang nyi ya. Emang nyelah kurang, ah? Lah. Lo apa mani? Secara penampilan. Penampilan. Sabat bungut ke, coba dari yang sabat bungut. Ini tuh. Buka aja, apa, apa aja. Oh, nih, oh, nih. Oh, nang nyimak sana, ini kan Kipli tuh. Dia sedadi nganu anak-anak. Ayo, Beli. Kenapa joget yuk? Nah, joget. Eh. Awas nah, kalau saya nggak ngibin, nggak pernah gol, cang.